Peb yuav tsum to taub Yexus lo lus uas hais tias Leej Txiv thiab kuv yog tib tug. Daim txuas ntxiv. Cov ntsiab lus txheeb ze. Ib yam li no thiab, Leej Txiv thiab kuv yog tib tug. Nws txheeb ze rau lo lus uas Tswv Yexus qhia hais tias, kuv yog tsob hmab, nej yog cov ceg. Kuv yog lub hauv paus hmab, nej yog cov ceg. Tus uas nrog kuv koom ib txoj sia, thiab kuv nrog tus ntawd koom ib txoj sia, tus ntawd yuav txi txiv ntau. Yog nej tsis nrog kuv koom ib txoj sia, nej yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li. Yauhas tshooj 15 nqe 5. Raws li txoj lus qhia ntawm no, Yexus yog lub hauv paus hmab, ho peb yog cov ceg. Tab sis lub hauv paus hmab ntawm no uas Yexus qhia ntawm no, nws yog ib lub hauv paus hmab uas tsis muaj ceg tsis hlav nplooj. Es peb yog cov ceg cov nplooj uas nyob sab nraud, es mam li muab los txuas rau ntawm lub hauv paus hmab. Thaum peb txuas rau ntawm lub hauv paus hmab lawm, cov roj ntsha hauv lub hauv paus hmab tuaj yug peb uas yog tus ceg thiab cov nplooj, ces mam li txi txiv. Peb pom tau hais tias lub hauv paus hmab nws muaj nws, cov ceg hmab uas nyob sab nraud nws muaj nws, tab sis muab los sib txuas, ces koom ib cov roj ntsha lawm, uas yog koom ib txoj sia lawm. Kuj ib yam li ntawd thiab, Yexus nws yog nws Yexus, ho peb nws yog peb. Yexus nws muaj nws, peb muaj peb, tiam sis yog peb txuas rau ntawm Yexus lawm, ces Yexus pub txoj sia rau peb, li uas cov roj ntsha ntawm lub hauv paus hmab tuaj yug cov ceg hmab. Ces qhov peb txuas rau ntawm Yexus thiab Yexus txuas rau ntawm peb, ces peb yog ib lawm xwb. Qhov ib ntawd yog peb koom ib co roj ntsha, tab sis peb tseem yog peb, Yexus tseem yog Yexus. Peb txuas rau ntawm Yexus, tab sis peb tsis yog Yexus, ces peb yeej hais tsis tau hais tias kuv yog Yexus. Tab sis peb yeej hais tau hais tias kuv koom nrog Yexus. Peb tig rov qab los rau ntawm Tswv Yexus lo lus, Leej Txiv thiab kuv yog tib tug. Kuj ib yam li ntawd, Leej Txiv nws muaj nws, Leej Tub uas yog Yexus nws muaj nws, tab sis nkawd koom ib txoj sia. Qhov Yexus hais tias Leej Txiv thiab kuv yog tib tug, ces yog nkawd koom ib txoj sia. Ib yam li peb uas yog ceg hmab nws muaj nws thiab Yexus nws muaj nws, tab sis peb kuj nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia ib yam nkaus thiab. Tsis tas li ntawd, Yexus yeej tsis tau qhia hais tias kuv yog Vajtswv, thiab qhov Yexus qhia hais tias Leej Txiv thiab kuv yog tib tug, tsis tau txhais hais tias Yexus yog Vajtswv, tsis tau txhais hais tias Yexus yog Leej Txiv. Ib zaug ntxiv, peb rov qab los saib lo lus hais tias Leej Txiv thiab kuv yog tib tug, nws ho txheeb ze rau lub ntsiab lus twg thiab? Peb pom hais tias nws txheeb ze rau ib lub ntsiab lus hais tias koom ua ib lub siab. Vajtswv txoj lus yeej qhia ntau heev txog qhov uas koom ua ib lub siab. Piv txwv li, ob leeg koom ua ib lub siab thov Vajtswv, cov ntseeg koom ua ib lub siab thov Vajtswv, lossis cov tim thawj koom ua ib lub siab. Peb sawv daws pom tau hais tias lo lus hais tias koom ua ib lub siab mas yuav tsum yog ob leeg tawm leej lossis ntau tshaj li ob leeg mus rau saud lawm. Có thể coob leej heev los mus koom ua ib lub siab thov Vajtswv lossis koom ua ib lub siab ua ib yam dab tsi. Ces peb pom hais tias qhov uas lawv lossis nkawd koom ua ib lub siab ntawd yog coob tug koom ua ib lossis ob leeg koom ua ib. Txawm hais tias nkawd koom ua ib lub siab lossis lawv koom ua ib lub siab no los nkawd lossis lawv tsis yog ib leeg, lawv yog ob leeg lossis coob leeg heev. Lawv nyias yeej yog nyias tus kheej, lawv koom ua ib tiam sis lawv tsis yog ib tug, lawv puav leej nyias muaj nyias tus kheej, nyias muaj nyias npe. Kuj ib yam li ntawd, Tswv Yexus lo lus hais tias Leej Txiv thiab kuv yog tib tug, nws tsis yog coob leej tiam sis yog ob leeg, uas yog Yexus muaj Yexus, Leej Txiv muaj Leej Txiv, tiam sis Leej Txiv thiab Yexus nkawd koom ua ib lub siab ua ib txoj hauj lwm xwb. Ces Yexus thiaj li hais tias Leej Txiv thiab kuv yog tib tug. Ib zaug ntxiv, peb rov qab los saib lo lus leej txiv thiab kuv yog tib tug, saib nws ho txheeb ze lub ntsiab lus twg thiab. Peb pom hais tias nws kuj txheeb ze lub ntsiab lus uas hais tias peb nyob hauv Yexus thiab Yexus nyob hauv peb. Thaum txog hnub ntawd nej yuav paub hais tias kuv nyob hauv Leej Txiv thiab nej nyob hauv kuv, ib yam li kuv nyob hauv nej. Yauhas tshooj 14 nqe 20. Raws li Tswv Yexus cov lus qhia nyob rau ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 20 no, nqe lus xub thawj Yexus hais tias, thaum txog hnub ntawd ces cov thwj tim yuav paub hais tias Yexus nyob hauv Leej Txiv thiab Leej Txiv nyob hauv Yexus li cas, rau qhov Yexus yuav los nyob hauv cov thwj tim thiab cov thwj tim nyob hauv Yexus. Ces thaum cov thwj tim paub hais tias Yexus nyob hauv cov thwj tim, cov thwj tim nyob hauv Yexus li cas, ces lawv yeej yuav to taub txog qhov uas Yexus nyob hauv Leej Txiv thiab Leej Txiv nyob hauv Yexus. Ces lawv yuav to taub hais tias Yexus yog Yexus, ho cov thwj tim lawv yog lawv, tab sis Yexus nyob hauv lawv thiab lawv nyob hauv Yexus. Ces lawv rov qab to taub txog hais tias Leej Txiv nws muaj nws, Yexus nws muaj nws, ces lawv to taub qhov hais tias Yexus nyob hauv Leej Txiv thiab Leej Txiv nyob hauv Yexus ib yam nkaus thiab. Ces kuj ib yam li ntawd, Yexus lo lus hais tias Leej Txiv thiab kuv yog tib tug, tsis tau txhais hais tias Yexus thiab Leej Txiv txawm yog ib leeg li uas sawv daws xav. Tiam sis Leej Txiv nws muaj nws, Leej Tub uas yog Yexus nws muaj nws, tsuas yog Leej Tub nyob hauv Leej Txiv, Leej Txiv nyob hauv Leej Tub, ib yam li cov thwj tim nyob hauv Yexus thiab Yexus nyob hauv cov thwj tim. Tiam sis Yexus nws yog nws, cov thwj tim lawv yog lawv, nyias yog nyias tus kheej. Tej uas hais tag los no yog cov ntsiab lus txheeb ze lo lus Tswv Yexus qhia hais tias Leej Txiv thiab kuv yog tib tug. Tseem tshuav qhov thib ob uas yog yuav saib cov nqe Vajtswv txoj lus saum toj nram hav rau ntawm nqe Vajtswv txoj lus ntawd, mas haj yam tseeb dua kom to taub meej dua txog lub ntsiab lus hais tias Leej Txiv thiab kuv yog tib tug, kom peb thiaj tsis to taub yuam kev txog Tswv Yexus lo lus.